Nos ta hopi entusiasma cu awe nos a entrega 12 pakete di uniform, set di uniform na 12 atleta cu ta bay participa na e Weganan Panamericano Junior na Asuncion. E weganan ta cuminsa 9 di augustus, esey ta dia di apertura, y lo dura te 23 di augustus. Nos ta hopi contento cu nos por hiba 12 atleta nan a prepara nan mes, nan ta bon dedica, bon motiva, y nos deseo ta pa nan enjoy e weganan y nos ta desea nan hopi exito. Anochi masha nice mes. Mi ta masha agradecido mes pa por a haña oportunidad di carga e bandera y por representa Team Aruba na ASU 2025. Hopi agradecido pa e oportunidad pa representa e isla y semper pone no pone nos isla su nomber riba mapa. E anochi tabata hopi leuk, m'a conoce e delegacion cu ta bayendo Paraguay cu nos, cu si mi no tabata excited prome, mi ta hopi mas excited awo. E anochi, ya, no por compara cu kico mi pasa door di dje caba cu full e model show, pero definitely up there tambe, cu sinta wak tur hende papia over di Asuncion, e ta mane sende un candela den mi mane mi a sinti aña pasa. Awo ta mesun cos atrobe, pero distribu un diferente nivel, dus hopi excited pa Asuncion y cla pa wak nos tur por haci nan. Mi ta sumamente contento di por ta parti di e trayecto aki. Mi tin e honor di a wordo invita for di Asuncion pa locual cu ta e weganan aki cu lo tuma luga cuminsando augustus benidero, dia oficialmente dia 9. Pa mi cu hopi orguyo pa mi wak nos talentonan na Aruba, nos atletanan desaroyando na un forma asina briyante y cu ta cla pa bay carga nos nomber di nos isla na halto. Hopefully best times, national records, esey ta mi number one goal. Ta expect for the best, sta bezig ta train p'e aki, preparando duro y hopefully nos por trece un medaya pa Aruba. Mi tin tres evento individual, nos tin dos relay tambe, dos mix, dus mi ta spera einan tambe nos por haci loke nos por haci. Y ya, mi prome Junior Pan Am, m'a yega un final A, dus por ta e bia aki nos por bay pa un medaya tambe, pero nos ta wak ora nos sigui nan. Aruba tin hopi potencial, Aruba tin hopi talento. Mi deseo grandi di curason ta pa tur nos muchanan na Aruba y hobennan na Aruba por wordo inspira y tambe por haya e oportunidad pa ta participe den locual cu ta esaki, pa tur e tipo di deportenan cu nos ta haya e oportunidad pa representa nos isla cune. Y mas cu claro pa mi un honor cu por di por a comparti palabra cu e atletanan, cu e mayornan y di gradicimento tambe pa tur cu ta hunga un rol den e desaroyo aki. Agradeci mi famia, mi coach, tur e hendenan di Aruba, COA. Mi coachnan, mi mama cu mi tata sigura y sigur cu mi chick cu tambe ta support mi hopi den bezig bay train, come y mi friendsnan sigur, sigur sigur mi friendsnan nan tambe ta hopi support pa mi. Definitely full mi famia, mane semper, nan semper ta support mi, mi rumannan na pool, mi mayornan gewoon riba tribune of online, COA sowieso pa nan support, AF, tur mi coachnan y tur mi teammates tambe pa so nos tur ta sufri hunto tur dia den training, dus mi no lo por haci mi trainingnan sin nan. Pa na prome luga mi coach Jordi Groters, mi mami y tata cu sin nan no lo aki no lo ta posibel at all, anto mi swimming family cu ta apoya mi tur ora. Nos ta looking forward pa Asuncion, mi ta masha masha orguyoso di nos atletanan y mi ta desea nan di profundo di mi curason hopi exito.